Ишгалжилернин арекетлері канунсыз олғанындан ғайры инсанның шахси намусы менлігі ве итибарыны боза. Адвокат Айдер Азаматов Эдем Семидлаевқа низбетен тізілген мемори протоколларда бірчок хаталар олғанны білдірді. Бұл себептен адвокатның сөздеріне көре протоколларны көветшілерге қайтарып, андай yapılған хаталарны түзетмеге авали еткенлер. Базар әртесі күні Эдем Семидлаев адвокат оларақ Қырым гарнизон махкемесі янында тұтылған Қырым татарларны қорчаламақ үшін ишгалжилернин полис бөлігіне келгенде тұтылды. Сон адвокатның беденінде экстремист татулары бармы, жоқмы тешкірмек үшін құбетшілер оны сойынмаға мejbur еткен. Семидлаев бұны yapмаға рет еткенінде полис хадимлеріне бойсунмағаны ве құбетшілерден изін алмайып, полис бөлігі территориясында аудио язғаны үшін оңа низбетен бірден 2 мемори протокол түзілді. Адвокат Айдер Азаматов Семидлаев бұны yapмақ үшін изін алмақ керек олмағанны қайдетті. Бұндан ғайры оңа ақларыны аңлатмағанлар ве протокол копиясыны бермегенлер. Качество составления, качество рассмотрения материала и вообще в целом сам порядок привлечения лица к административной ответственности я оцениваю просто на 2, так как вот такая вот предвзятая и беспардонное отношение к своим профессиональным и служебным обязанностям, я имею в виду сотрудников полиции, оставляет желать для них лучшего и, может быть, в будущем исправления в этом, потому что недопустимо составлять любой админматериал просто так. Ахмеджетнің ишгалжилер махкемесі тұтылған Қырым татарларға низбетен тізілген 21 мемори протоколны бақты. 14 Қырым татары Қырым гарнизон махкемесінің бинасы янында санкедерсін карантин сыңырламаларының бозылмасында қабатланды. Оларға 10 беңден 15 беңге қадар пара жазалары белгіленді. Да 7 инсанға низбетен башлаған мемори дабалар тоқтатылды. Жума күні октябрьнан 29-ында ишгалжилер Сейтумер ве Усман Сейтумеровларға, Хамет Сулейманов ве Рустем Сейтмеметовқа укум сеслендірмелі. Олар Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда әкиметінің көчінен запт етмейін тұлыбында қабатлана. Рус прокурорлары мабуслерге уммен оларақ 66 еллы қапыз жезасы белгіленмесіні талап етті. Сейтумер Сейтумеровны 20 елға, қардашы Османны 17 елға, дайысы Рустем Сейтмеметовны 16 ве юрек хасталығы олған Хамет Сулеймановны 13 елға махкум етмеге талап етті. Қарасу базар сакинлері мабуслерге қол тұтув мұраджат видеосына язып айдынлатты. Чүнки оларға еслі башлы олғанлары үшін карантин сыңырылмаларындан себеп махкемелерге кіріш ясақтыр. Беззаконня було завжди, і ми його відчуваємо сьогодні. Ми дуже добре знаємо і Сейтумера, і Османа, і Амета, усіх. Навіть якщо ми їх знаємо дуже добре, у суді наші доводи не беруть до уваги. Ми сподіваємося, що наше слово почують, оскільки ми віримо в Аллаха. Аллах каже, ви говоріть правду, а решту залишайте на мене. Ми сподіваємося на Всевишнього, оскільки беззаконня не буде вічним. Не буде так завжди. Після скрути прийде полегшення. Ці суди закінчаться, а ми маємо готуватися до суду судного дня. Що ми скажемо там? Ці хлопці сьогодні герої нашого народу, а те, що народ їх підтримує, любить їх, це правда. Брехня та наклепи йдуть з іншого боку від беззаконників. Рус ишгалжилері Украина аскерін өлдірген, да бір имайджымыз яраланған. Донец вилаетіндегі гранитнай койы янында душман атышлары нәтижесінде Холодный Яр бригадасының аскері Георгий Халиков елек олды. О, Украинаны женгнің ilk күнлерінден башлап қорчалай. Атышлар вақтында оның арқадашы да яраланған. Бірлешкен Құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре, оның алы тұрғындыр. Ишгалжилер гранитнай койына қорчалаған Украина арбилері позицияларыны гаубицаларының ұжым еткен. Ерлі сәкенлерінің бір қачевы зарар көрді. Душманға қаршылық көстермек үшін Украина бірлешкен Құветлері ilk сефер Байрактар пилотсыз учуджа алетіні құлланған. Украина арбилері жебе сызығындан кечмейіп ишгалжилерінің артиллерия системаларыны ракета аты жетіртібатларынан yok еткен. Украина аскерлері Новозвановка ве Крымскай көйлері жеварында душман атышларына қаршылық көстерді. Амасаба ишгалжилер кенеде провокациялар башлатқан. Поблизу Гранітного окупанти здійснили 2 обстріли з артилерії калібру 122 мм та мінометів калібру 120 мм. В напрямку Луганського ворог вів вогонь з автоматичних та ручних протитанкових гранатометів. Крім того, біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотного літального апарату здійснили скидання невідомих вибухових пристроїв.
Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Işgal etilgen Qırım sınırı yanında dengizden ketken duşman desantını yok etilmesi boyunca talimler keçirildi. Efsanege köre işgalciler zırhlı texnika yardımıyla Ukrayn deniz piyade askerleri pozisiyalarını ucum etdi. Ukrayn arbilerini yardım etmek için Gvazdik artilleriya tırtıbatlары olgan bölükler keldi. Tankka karşı raketa kompleksleri ateş pozisiyalarını hazırlap duşmanға karşılık gösterdi. Birleşken Kuvvetler operatsiyasının komandаны qayd etkenne köre istihbarat pilotsuz uçucu aletleri yardımı кечерілген. В ході виконання вогневих завдань вогонь вився по важливим об'єктам, а також по районам зосередження десанту противника, який намагався висадитись на наше узбережжя. Тренування підтвердило, самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності. Украина енмеге угренді ve ileride de Rusiyanı mesuliyetlikке çekecek. Böyle etip Dmytro Kuleba Amsterdam mahkemesining qararını izatladı. Anda Tunevan skid devrinin altın bezeklerinin Ukrainaga qaytarılması hakkında karar çıkarıldı. Nazir qayd etkenne köre bu karar Ukraina kazangan galibelerden biridir. Bundan gayrı Kuleba Ukrayn biznesini işgal etilgen Şarkı Ukraina ve Kırımda bozulgan öz aqlarını qorçalamak için halkara ve chet el mahkemelerini faal şekilde kullanmaga çağırdı. Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. МЗС, у свою чергу, системно працює над тим, щоб ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати. Işgal başlaganından beri Kırım limanlarının mal dönümü 12 kerege eksilgen. Bunu Центр журналистских расследований Ukraynanın deniz limanları memuriyetine atif etip haber etti. 2012 senesi mal dönümü 11 milyon tonnaga yakın olsa, 2020 senesi 862 bin tonnaga kadar eksilgen. Işgal başlaganından beri Kırım limanları kelir ketirmey, aksine zararga çalışa. 2020 senesinin neticelerine göre Kefe deniz limanı 224 milyon ruble zarar ketirgen. Yaltanın deniz limanı ise 213 milyon ruble. Yarımada Rusiya tarafından işgal etilgen son Ukrayna hükümeti Kırım limanlarına çetel gemileri için kapattı. Amerika Birleşken Devletleri ve Avrupa Birliği ise limanlarga karşı sanksiyalar көрсеткен еді. Bu hastahane rast kelgen qiyinlıklar hakkında olgan kalabalıkны көріп аңламақ мүмкін. Bu Afganistan paytahtında olgan merkezi bala hastahanesidir. Xadimler sonki kuchinen çalışa. У нас величезна кількість пацієнтів, дітей з недоїданням. В інкубаторах має бути по одній дитині, але в них по 3-4. Bu hemşire qayd etkenne köre Taliban hukmdarlıkka kelgen son xadimler işten boşa başlagan. Şimdi xadimler asla yetişmey. Ми вимагаємо від нинішньої влади збільшити кількість персоналу, оскільки раніше кожна медсестра доглядала за 4 дітьми, а тепер під їх опікою по 24 пацієнти. Навантаження дуже велике. Afganlar rast kelgen проблемалар açık aydındır. Birçok insan açtır. Hastahanege kursağı aşka toymagan birçok bala ketirildi. У нас стільки проблем. Немає грошей, не можемо собі дозволити перевести дитину до іншої лікарні. У нас 5 дітей. Я втратила одного через недоїдання, бо не було грошей на лікування. Я продала шматок заліза і привезла свою дитину на лікування сюди. Dünya Sağlık Teşkilatı'nda qayd etkenlerine göre memlekette sağlık sistemasi viranialda buluna. У нас проблеми з виплатою зарплати працівникам, є і інші проблеми, не вистачає ліків та харчування для дітей із недоїданням. Hakimiyet dengişken son birçok halkara teşkilatlары Afgan fondlarına para berilmesini toxtatdı. У минулому ЮНІСЕФ, ВООЗ та УВКБ ООН допомагали нашій країні, особливо допомагали виснаженим дітям. Тепер ми закликаємо знову звернути увагу на нашу лікарню, оскільки нам не вистачає медикаментів та їжі. Потрібна міжнародна допомога.
ضرورت به کمک‌های بیشتر جهانی را داریم. Бірлешкен Милләтләренең мәгълүматына күрә, Афганистан әһалисенең %95-і аш кытлыгы мәсьәлесеннән рас килмәктә. Гүзел музыка dinlеп, рус репрессияларының курбанларына ярдәм etmek. Кырым татар кеманичесе Шевкет Аблялимов, пианист Анна Хмаранин берабер Киевде хайрия концертте классик музыканы иҗра итте. О Кремль мабусларының аилеләре ве бабасыз калган балаларга багышланды. Ишгалчыларның соңки тарамаларындан соң боле балаларның сайысы 197-ге yetişti. Herkes оларга пара ярдәмена бере білді. Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму, відбувається з нашими друзями, з нашими братами, да, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері, да, зробить максимум, на хоча б якусь попитку, да, допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе. Концертте Авропа, Украина ве Кырым татар бестекарларының мешур эсерлерін dinlemek мүмкін еді. Уларның арасында Эльвира Эмирның Кырым орниклері адлы бестесі. Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримсько-татарським колоритом, але це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова академічної сучасної музики, дійсно дуже гарний твір. Холда хайрия парасы үшін құты қойылды. Ер істеген пара ярдымына картаға yolлай білді. Етрафта Кырым татарларының аяты ве Бахчисарай сухақларыны тәфсірлеген нағышлар. Уларының муэлифі Украин устасы Лидия Гончарук. Оның айтқанына көре, ярмада ишғал етілген соң Кырым мевзусынен пек мерақланды. Кырым татар халқының ишғал алтында яшайыша қанда айтмаға зор дейқадын. Тема Крима мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. І я й знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як їм важко, як важко сім'ям, як важко діткам. Тому що там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Якось, щоб вони трималися. Ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Я сподіваюся, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі. Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я 87 лет, сколько я живу. Достларымыз, друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести один заятів з Корана. За каждой тягостью наступает облегчение. Поэтому, иншаллах, мы с вами, Аллах с вами, и иншаллах все будет добре. Шевкет Аблялимов якын заманда хайрия онлайн концертте иштирак етмеге планлаштыра. Концертте 30 000 гривнадан зияде пара топланган. Кеманеже айтканына көре онан ярмадада яшаган танышлары топланган параны Кырым татар мабусларынын балларына бережек. Шевкет ичбір айле диккатсыз калмай жагында кандыра. Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресini yazып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТРге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ве электрон адрес аққанда мәліматыны толдырыңыз. Төлевлер насыл мұнтазам тарзда олажағыны қайдеті программаның шартларына қабыл етіп төлемек догмесіні басыңыз. Бұрынже ве екене Кырым татар телеканалы бұл Қырымда олған
керчекні көстерген телеканалдар. Қырым-татар халқы үшін есе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абуне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада ишгалжілерден азат етілмесі үшін өз иссеңізні қоша білесіңіз.